Le commissaire de police a d'emblée souligné que les bandes sonores contiennent les voix supposées attribuées à de hautes personnalités, incluant lui-même, qui pratique des actes illégaux. Ainsi, il a annoncé que ces directives émises en amont des élections ont leur raison d'être. Anil Kumar Dip a annoncé qu'une enquête a été initiée sur toute cette affaire et que l'aide des autorités étrangères a été sollicitée. Zot finn remarke ki kan sa bann bann sonor la finn sorti, ena boukou lavwa bann ot personalite, ikonpri mo lavwa mem, ki finn paret, kot ena sertenn konversasion ki pe deroule e ki pe fer krwar ki nou pe fer bann pratik ilegal. Sa, otomatikman, li pe koz prezidis a lorganizasion, a bann institision. E, kouma mo dir, nou finn bizin pran nou letan pou nou gete, pou, premierman, fer enn eta de lie, apre vinn dir zot kot nou ete zordi. E zot pou trouve, an amon de zeleksion, si zot get bann lord ki mo'nn tire, ladan mo'nn mete ki enn de bann zouti ki kapav servi pou kree dezord, bagar kominal, pou destabiliz lepei, se litilizasion de bann video, bann fake news, enn melanz de AI. E lakoz sa, nou pou trouve, bann lord li la pou prouve ki nou ti finn met bann lekip pou kapav ankete, pou ki pena derapaz lor de zeleksion ki pe vini. Anil Kumar Dip a souligné que plusieurs plaintes ont été reçues de la part de personnalités mentionnées sur les bandes sonores et que les rencontres avec les autorités religieuses ont été fructueuses. Nou finn ena bann konplint ki bann dimoun ki zot lavwa ek zot nom finn mansione, finn vinn port bann plint o Central CID, ena enn lekip ki pe ankete ladan. Mo bizin dir ki kan nou koz liberte dexpresion, zot kone konbien toulezour nou ena konplint. Kan nou, nou gagn sa bann konplint, ha, nou ankete, me nou osi servi led de bann institision kom CERT-MU. Kouma zot tou konn mwa, mo pa finn ezite enn moman. Yer mem mo finn rankont le Monseigneur Duron. Mo'nn rankont osi dot sef relizie se matin osi de la kominote mizilmann, kot mo finn dir zot, e vwala kouma nou pe travay. Nou finn eklersi bann sitiasion, e zot satisfe ek bann explikasion ki nou'nn done. Nou pe dimann popilasion osi, napa tom dan sa latrap la. Le commissaire de police trouve que l'utilisation de l'intelligence artificielle a été confirmée et promet que l'enquête aboutira, tout en martelant que sa détermination reste intacte. Bann kou ki finn prepare, finn mizote. Li pa finn fer zordi pou landime sa. Finn atann lavey de zeleksion pou vinn manipil dimoun so lopinion, pou kree dezord, mo pa kone si pa pou bann gin politik ou ot soz. Lapolis, li apolitik. Lapolis, nou trouve depi de, trwa semenn de sela partou lor semin, kalite sekirite nou pe done. Nou pou kontigne fer nou travay avek enn moral dasie. Sa pa pou demoraliz nou, oubien lose nou focus dan seki nou pe fer. Me mo pe dir, nou lanket pe kontigne, ena bann institision internasional ki pe donn nou zot bann sipor, e mo bien sir tre rapidman nou pou met lame lor sa dimoun la. Nou les lanket swiv so kour, nou pe dir kouma inn konfirme, ena manipilasion, ena use of AI, ot soz ki ena, bann lotorite pe travay, alor nou atann ki nou al gagn enn konklizion pli vit. Mo pe poz mwa lakestion, ki lintere mo kapav ena pou al fer sa? Alor, kouma bann bann sonor pe fer krwar ki komiser pe manipile, tou kalite zargon pe servi, me si pe fer sa pou krwar pou ebranl mo moral, me mo krwar zot pe tronp le sib. Le directeur de CERT.mu, Kaleem Usmani, a lui informé que les réseaux sociaux impliqués avaient retiré les vidéos concernées après vérification que l'IA avait été utilisée et que d'autres standards internes avaient aussi été enfreints. So that video also was escalated to us for reporting to the Facebook, and that was reported to the Facebook for them to review and then take any appropriate action which they deem fit. And they have looked at their community standards policy, and as per their community standards policy, only when it violates their policy, then only they remove that particular media. And they check for this particular post as well, and they have a very specific community standard policy known as integrity and authenticity. Onto that only, they take action. So this is where they take action and they remove it, and thus again what has happened with this particular post, where they reviewed and then based on these criteria, they have removed that video. Le docteur Sudesh Kumar Gangadin a lui précisé que l'autopsie pratiquée sur la personne mentionnée dans l'une des bandes sonores a été complétée par trois médecins légistes et d'après les normes, et que le rapport sera envoyé à la cour. Bon, li inportan ki zot tou kone ki dan lapolis ena enn inite mediko-legal, kot ena bann profesionel ki pe travay. Nou travay prinsipal, se fer bann lotopsi. E li normal ki tou lotopsi ki fer, se pou konn laverite e pou konn lakoz di dese enn dimoun. Ladan osi, nou fer enn lotopsi avek trwa medsin lezis ki ti on board. Nou trouv sa ki nou pou trouve. Nou met tou nou bann findings lor enn rapor ki nou pou avoy lakour, ki normalman apre pou ena enn judicial inquiry, ek lor la apre nou pou konn lazistis. Sa ki pli inportan ladan, se ki lakoz di dese, nou fini gagne, nou fini explik lafami kouma sa fer, e lafami inn konpran bien, e la li normal ki nou bizin atann ki judicial inquiry pou dir, pou nou kapav dir plis. Le commissaire de police a ajouté que la force policière s'attelle à assurer que les élections générales du 10 novembre prochain se déroulent dans les meilleures conditions.